Биһи группабытыгар биэһэн биир кыргыттар буолан бары бииргэ эдьиий балыс буолан буолан бу сылдьабыт. Сылдьыбыппыт уже аҕыс сыл буолла. Ол тухары ким даҕаны туоруур санаата суох. Уонна буолла тугу ыйытыахпын баҕарабын основной ити бары үлэлээхтэр, бары бэйэлэрэ тус-туһунан дьоҕурдаах, талааннаах дьоннор. Ол быыһыгар биһиэхэ Мария Егоровна Емельянова бар. Бэйэҕит билэҕит да. Аха. Кини холобура кини үлэтин эһиги туох дии саныыгытый диэн ыйытыахпын баҕарабын уонна туох холобура кини олох буор босхо эрэ сылдьар дии. Ону холобура киниэхэ будук туомата хамнас дуу, проезд дуу төлөнөр. Да, Мария Егоровнаны үрдээччитик билэбит. Биһиги Новосибирскайы бииргэ үөрэммиппит. Ити уонна туран тэһиилбэттэн тахаал кини бу солдаттар иилэрин кэмитиэтэ диэн халайан үрдээх элбэх үлэни ыытар, ону эмиэ билэбин. Уонна ити армияҕа диэн оҕолорго баран араас көмөнү, араас сиэри-туому оҥорор үрдээҕин үлэлиир-хамсыыр үрдээх. Этэргэ дылы дьиэтин-уотун кэргэнин умнан туран бараҕын туран диэти кэлэр барар. Ону боруона хаас ыам ыйыгар кини онно туохха ити бэс чагда диэн Москва баар онно студеннар туристическай слет ыыталлар ылаайы Онно онно биир куруук ыҥыраллар быйыл эмиэ бара сылдьан ол көрсөн кимниин көрсүбүппүт уонна Госдума эмиэ кэлэ сылдьыбыта онно араас вопростар кини уруккаттан сытыы вопрос үөскээтэҕинэ миэхэ туруорсар оччоҕо мин бу суруйууга депутат быһыытынан запрос оҥоробун оччоҕуна иһин вопростар быһаарыллаллар онно элбэх вопроһу киниги кытары быһаарбыппыт ол аата биһи бииргэ үлэлэһэбит диэн диэххэ онтон буоллаҕына ити Үбүлээһин өттүгэр, кэлии-барыы өттүгэр бэйэтэ бэйэтигэр сылдьар диэн хаамай сөптөөх энтузиазм. Олору 90% энтузиазм, бэйэтин энтузиазмыгар сылдьар. Ол гынан баран олох ким да тугу да көмөлөспөт диэн буолбатах. Холобура, иһин биир ол Хабаровскайга барар буоллахына проездка хаччынан пенсия хаччытынан тиийбэт биир ыйдаах холобура. Онон буола иһин иһин оннук-маннык кыра көмөлөһүүлэр бааллар. Уонна ДП 2 диэҥҥэ эмиэ холобура онно кыра кабинеттаах. Онон буоллаҕына эмиэ государство диэн республика былааһын өттүттэн эмиэ өйөбүллээх ону кини онно олорор олорор боростуой буолбатах. Онон дьиҥнээх чахчы бу бэйэтин дьыалатыгар бэриниилээх үлэһит, онон биллэн турар бу бу биһиги дьон барыта билинэр. Уонна ол армияҕа дьиби көрбүттэн оҕолор бары хүндээн убаастыыллар, ытыктыыллар. Уонна ты ийэбит диэн ааттыыллар, халдааттар ийэлэр диэн. Онон ити сүрдээх улахан үлэни, сүрдээх туһалаах үлэни ыыта сылдьар диэн биир Мин лично бэйэм сүгүрүйэбин уонна араас өттүттэн барытыгар тоҕо көмөлөһө сатыыбыт. Онтон олох туох да суох диэн этэр холобура ничего это не совсем так. Онтон ол туга кээмэйэ улаатарыгар, конечно, билиэххэ Махтал, наһаа үчүгэй.